Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Dam 45 ni bisingono khungtham nogo sikok habai rangchakni manwi khwnwi tei cash rang khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimung Khowai amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Khowai thanani police. এটা তো ডাকাতি না। ডাকাত, ডাকাত। দিনের বেলা করে তো ডাকাত। আগে আগরতলা এইসব সাইডে শুনতাম। Twrwk twrwk o hasteo sikokrokni bangmari teibo kwbang wngwi tongmani nukjago, tamoni hwnmale hasteo kephek manwi khwnwi chanairok kwbang wngmani nukjagwi tongkha. Aboni bagwibo sikok mangkhorbo akarwi tongkha. Abo hai patimungno twiwi jwngjalo khlaijak tabuk tong kosong lukurok. Patimungno twiwi police rokni aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano sal kwthang kwthang sikok habwi manwi khwnwi khogwi twlangmani koktwma kasui phaio. Dam 45 ni bisingono khungtham nogo sikok habwi rangchakni manwi khwnwi tei cash rang khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimung Khowai amchaio. Abo hai patimungno nukha hwnkheno koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Khowai thanani police. জিনিস নিছে, আমার বউয়ের বালা দুইটা ছিল, মাইয়ার গলার চেন, বউয়ের গলার চেন, শাঁখা বান্ধানি, শাঁখা বান্ধানি, এটি সব নেওয়া হয়েছে। কোন সময় নিছে? আমার তো, আমি টাউন হলে সিকিউরিটি গার্ডে ডিউটি করি, হ্যাঁ, আর পুলাগা স্কুলে গেছে গা, হ্যাঁ, আর বউ মাইয়ারে নিয়া নার্সারি স্কুলে, গার্লস স্কুলে পড়ে। আইয়া দেখেন ঘরে জিনিসপত্র নাই। না, বউ আইয়া দেখে, মিসেস আইয়া দেখে, ঘর দরজা খোলা, খুলা দেখে, তালা চলা ভাঙ্গা, ঘরে তো ইয়ে করে না। পিছে দিয়া দরজা ভাঙ্গা লিছে। মানে ঘরের পিছে দিয়া দরজা ভাঙ্গা ঢুকছে? হ্যাঁ। আর আশপাশের লোক কেউ কিছু টের পাইছে নি? কইতে পারি না তো, আমি তো কেউ টের পাইলে তো ইয়ে যেত না। এই জায়গাটার নাম কিতা কয়? ওই লালছড়া হসপিটাল রোড। আপনার নামটা কিতা? হ্যাঁ, আমার নাম অপু রায়। Abo hai kheno sal kwthang kwthang sikok habwi manwi khwnwi khokmani patimungno nugwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanamung tei kwmangmung. Patimungno twiwi police tabuk tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Khowai ni simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.